Үтүө күнүнэн күндү Саха радиотын истээччилэр, телевидениены көрөөччүлэр, эфиргэ Саха радиоты биэрии студияҕа режиссер Мария Новгородова, телевидение пультугар режиссер Юрий Босиков, микрофоҥҥа Надежда Павлова үлэлиибит. 2016 сыл үөрэх эйгэтигэр эбии үөрэхтээһин сылынан биллэриллэн, бу үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга, оҕону сайыннарыыга, бу эйгэҕэ болҕомто ууруллан өссө элбэх үгүс өрүттээх үлэ барара былааннанар. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар республикатааҕы эбии үөрэхтээһин уонна оҕор тэрилтэлэрин сайдыытын киинин методиһа Галина Захаровна Скрябина, старший методист Александр Дмитриевич Васильев уонна эмиэ старший методист Екатерина Дмитриевна Яковлева студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Бүгүн биһиги бу тула кэпсэтиэхпит. Онон дьэ истээччилэрбит эһиги кыттыыны ылыаххытын сөп. 32 00 66 32 11 66 студиябыт нүөмэрэ. Итиэннэ WhatsApp-ка эмиэ ыйытыыларгытын ыытын. 8 914 275 88 5 нүөмэргэ. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыаҕын. Бу эбии үөрэхтээһин оттон биһиги республикабытыгар оттон үөрэх сайдыытын кыттары тэҥҥэ хаамар. Онон дьэ эһиги бастатан туран бу историятын туһунан Галина Захаровна сырдат эрэ. Үтүө күнүнэн. 2016 сыл эбии үөрэхтээһин сылынан биллэриллибитэ бу биллэн турар педагог уһуйааччыларга, төрөппүттэргэ уонна үгүс элбэх оҕолорго биһиэхэ барыбытыгар улахан үөрүүлээх уонна биллэн турар үгүс эрэли үөскэтэр. Кылгастык историяттан эбии үөрэхтээһин историята хайдах хайдан барбытыттан билиһиннэрдэххэ, ааспыт сүүрбэһис үйэ сүүрбэһис сылларыгар бастакы оскуолалар аһыллыбыттарын кэнниттэн бириэмэтигэр үөрэхтээһини кытта тэбис-тэҥҥэ оскуола таһынан үлэ эмиэ саҕаланан барбыта. Ити кэмнэргэ бастакы куруһуоктар үксэ эдэр айылҕаны таптааччылар куруһуоктара эбиттэр уонна спортивный куруһуоктар. Итиннэ этэн аһарыханада Бүлүүттэн биллиилээх краевед учуутал Петр Хрисанфович Староватов үлэтин, кини кыраайы үөрэтэр оҕолор экспедициялэрин өссө ол хаҕаттан саҕалаабыт. Онтон 1924 сыллаахха Саха сиригэр пионерскай тэрилтэ тэриллэр. Онно биллэн турар ити пионердар дьиэлэригэр оҕолор куруһуоктара күүскэ үлэлээн барбыта. Онтон 1937 сыллаахха Дьокуускай куоракка аан бастакы государственнай эбии үөрэхтээһин оскуола таһынан үлэ тэрилтэтэ тэриллибитэ. Ол пионердар дыбарыастара буолар. Ити пионердар дыбарыастара бары үгүс педагогтар билэллэрин курдук бу тэрилтэннэн тэрилтэни биэһэн алта сыл устата Фаина Иннокентьевна Авдеева РСФСР үтүөлээх учуутала, Дьокуускай куорат бочуоттаах үлэһитэ ситиһиилээхтик иилээн-саҕалаан ити үлэни ыыппыта. Уонна ити 37 сыл иннинэ өссө 1935 сыллаахха Сунтаар Тойбохойугар Георгий Евдокимович Бессонов үөрэнээччилэри кытта отонноох үүнээйилэр уонна сибэккилээх үүнээйилэр ринэн дьарыктанан ханна да чугаһынан суох ботаническай саады тэрийбиттэрэ. Аны 1942 сыллаахха сэрии кэмигэр Өссө арыллыбыттара, арыллыбыта бастакы оҕо спортивнай оскуолата Дьокуускай куоракка ити билигин ДЮСШ номер один. Уонна 1944 сыллаах эмиэ сэрии кэмигэр ан бастакы музыкальный оскуола эмиэ арыллыбыт. Аха, ити кэнниттэн дьэ туох республиканскай аны эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ тэриллэн бараллар. 1952 сыллаахха аан бастакы республиканскай тэрилтэ ол буолбут станция юных туристов эбэтэр эдэр туристар станциялара. Итиннэ тэриллэригэр наһаа улахан кылааты киллэрбит педагогунан буолар Василий Лукич Сенькин биллиилээх краевед учутал. Онтон биэһэн икки сыл кэнтэн биэһэн төрт сыллаахха аны эдэр натуралистар станциялара эмиэ республиканскай тэриллэр. Ити кэмнэргэ аан бастакы туристическай слеттар, аан бастакы үөрэнээччилэр лааҕырдара республиканскай тэриллэн бараллар. Онтон 63 сыллаахха аан баста оттон эмиэ туох техническэй хайысхаҕа республиканскай станция тэриллэр. Ити курдук хайысхаларынан республиканскай станциялар тэриллибиттэр. Итиннэ Техническэй туха айар үлэҕэ эттэххэ, ол саҕаттан бары хайысханнан авиамоделизм, судомоделизм, ракетомоделизм диэн ити курдук хайысхалар барыта күүскэ сайдыбыттар. Биһи оҕолорбут үлэлэрэ Саха сириттэн даже СССР араас куораттарыгар тиийэн выставкаларга кыттар. Уонна өссө СССР тас өттүгэр даҕаны туруорулар выставкаларга буолбуттар эбит. Итиннэ биир саамай улахан кылааты киллэрбит педагогунан буолар. Оны ааттыахха наада. Уус Алдан Дүпсүн нэһилиэгэр бастакы эмиэ чугаһынан суох космонавтика уонна авиация музейа тэриллибитэ Жирков Иван Данилович салалтатынан. Шеф уонна урукку педагогтартан өссө ааттыахха наада. Макаров Егор Дмитриевич Чурапчы сылаҥыгар элбэх хайысханнан үлэлээн, онно эмиэ техническэй станция баар этэ. Дэриэбинэ условиятыгар бу эмиэ улахан ситиһии этэ. Уонна Егор Дмитриевич уһуйааччылар, педагогтар ортолоруттан биир бастакыннан педагогическай наука кандидата ааты ылбыта. Ити ол кэмнэргэ эмиэ тонус, хонус ити сылларга диэн. Вот онтон ити республиканскай тэрилтэлэрбит 1992 сыллаахха бары холбоһон биир тэрилтэ буолбуттара. Онтон билигин бу үөрэх министерствотын иһинэн барыта сэттэ республиканскай тэрилтэ баар. Ол иһигэр биһиги тэрилтэбит республикатааҕы оҕону эбии үөрэхтээһин уонна оҕо тэрилтэлэрин сайдыытын киинэ диэн. Ону кытта элбэх тэрилтэлэртэн биири бу хаамай эдэри этиэххэ наада. Малая академия наук диэн быйыл тэрилиннэ. Ити урукку Ленскэй край базатыгар. Так, ити курдук. Уонна Центр дистанционного образования диэн дистанционный үөрэхтээһин киинэ бар. Итиннэ эмиэ дистанционно бары муниципальнай тэриллиилэргэ баар доруобуйалара хаччыктаах оҕолору кытта дьарыктаналлар. Түрдүн программа үлэлиир. Кылгастык эттэхэ ити курдук. Ото ити урукку кэмнэр аллаха кыдьык даҕаны ити бэйэлэрэ идеялаах, энтузиаст баайы дьон арыйан ити үлэлии сылдьыбыттар дии. Антон билигин холобура итинник үлэлиир дьон бар да? Билигин итинник үлэлиир дьон билигин итинник үлэлиир дьон бар бөҕө буоллаҕа дии. Хэп биһиги туох диэн билин техническэй хайысхаҕа ордук ордук болҕомто ууруллара биллэр. Ол иһин билигин технопарктар тэриллэн эрэллэр. Ол курдук холобура биһиги Горнай улууспутугар эмиэ кииммит иһинэн техническэй хайысхаҕа үлэлиир станция бар. Итиннэ эмиэ тыа сирин условиятыгар технопарк тэриллиитэ эмиэ ситиилээхтик саҕаланан барда. Итиннэ Колесова Александра Михайловна күүскэ үлэлиир холобура. Эп, уонна туох отун бары хайысхаларга барытыгар биһиги образцовай коллективтарбыт билигин эмиэ Россия образцовай коллектива сүүрбэ баар. Онтон элбэх өссө Саха сирин республикабыт иһинэн образцовай коллективтар бааллар. Ол салайааччылара эмиэ олох элбэх ахсааннаах оҕолор хабаннар үлэлииллэр. Холобура, бэлиэтээн этиэххэ наада билигин даҕаны күүскэ үлэлии сылдьар педагогунан уонна оҕолору уһуйан таһаарааччынан Парников Василий Степанович этиэххэ наада. Ити курдук элбэх педагог. Кэнчээри. Онтон Союз ыһыллыбытыгар бу холобура оҕо хамсааһына деген эмиэ эстэн хаалбыта, суох буолбут оттон ол кэмҥэ итиннэ хайдах этэй? Союз ыһыллыбытын кэнниттэн ити урут уопсайынан оскуола таһынан үлэ диэн ааттанар этэ. Онтон ити кэнниттэн тоҕуһун сыллартан бу эбии үөрэхтээһин диэн саҥа термин үөскээн хайдах эрэ ыһыллыы буолбутун да кэнниттэн саҥалыы сайдан дьэ үрдүк үрдэлгэ тахсан өссө айдан барда. Онтон улана туота. Эбиэскэ ойус ыһылларын саҕана бу доп образование киирэригэр улаханы тарсыбыппыт биһиги. Хараастыкыттан холобура бу иитии үлэтэ индики туруохтаах диэн киисэ хатаабыппыт. Аны ол да буоллар холобура манагаттан буоллахха үөһэттэн сүдүкэ сокуон быһыытынан киирэн хаалбыта. Закон об образовании киирэригэр бу үөрэхтээһин, уопсай үөрэхтээһин, онно улахан эбии үөрэхтээһин диэн буолбута. Ол иһин баҕана холобура Бу эбии үөрэхтээһин суох булбутугар хорох туохтар тэрилтэлэр бу оҕо хамсааһынын ылан кэбиспиттэрэ. Холобура, бэйэлэрин типовой устааптарыгар положениеларыгар оҕо хамсааһына киириэн сөп, ол гынан баран булгуччу киирэр диэн суох курдук буолан хаалбыта. Ол иһин балаана ити итиннэ пионердар дьиэлэрэ иҥин туохха олуйбуттара. Улуустааҕы оҕо хайдыытын кииннэрэ диэн булбуттара. Уонна куруһуогунан үлэлии олоруохпут диэн хайтар оннук санаалар горохтор баар этилэр. Ол гынан баран мин этиэхпин баҕарабын, манна республикаҕа сим биир бэйэлэрин баҕаларынан, күүстэринэн, кыахтык баарынан оҕо хамсааһынын поддержкалаан кэлбит бу туохтар кииннэр бааллар. Холобура, ити Намҥа ылан көрдөххө, түөлбэ Тихонова Зинаида Алексеевна дириэктэрдээх ити түөлбэ олох оҕо хамсааһынын олох наар илдьэ сылдьыбыта. Билигин даҕаны ити бу билигин биһиэхэ дьэ оҕо хамсааһынар болҕомто ууруллубутугар кинилэр биһиэхэ холобур буола сылдьаллар. Эбэтэр булан Нерюнгри эмиэ холобура детский детско-юношеский центр развития детско-юношеского творчества диэн буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына кинилэр буоллаҕына эмиэ бэйэлэрин содружество диэн оҕо тэрилтэлэрин олох тоҕус тыһылартан баччааҥылыы дьаллар үчүгэй баҕайдык Россияҕа миэстэлэһэллэр оҕолоро холобура бу он төкке бир кыстара молодой лидер лидер 21 века конкурска тиийэн Россия бастаабыта былырыын 15 сыллаахха молодой лидер России диэҥҥэ эмиэ смотр конкурс буолбутугар бу содружестволар биһиэхэ Россияҕа үһүс миэстэлээх оҕо тэрилтэлэрэ бу бэйэлэрин көрдөрбүттэрэ. Өссө аттара эмиэ этиэххэ холобура бу Родионова Надежда Михайловна Сунтарга ити бэйэтин эмиэ киинигэр эмиэ наһаа үчүгэйдик оҕо хамсааһынын илдьэ сылдьан билиҥҥэ дылы билигин аһаа билигин Ангелина Владимировна үчүгэй баҕайытык эмиэ илдьэ сылдьар алгыы ити инник дьоннор биһиэхэ элбэхтэр. Ол иһин булаана бу саха иһигэр уопсанан биһиэхэ бу оҕо хамсааһынын дьоннор бэйэлэрэ иитии үлэтин бэйэлэригэр бу иҥэринэн кэлбит дьоннор син биир бу маны илдьэ сылдьыахтаахпыт диэннэр өйдөөннөр олох илдьэ сылдьыбыттара. Ону кэнники бу 13 сыллаахха биһиэхэ биһиги баһылыкпыт аха баһылыкпыт Егор Александрович Борисов эппитин оҕо хамсааһынын поддержкалаан туһунан тыл киллэрбитин кэнниттэн биһиэхэ билигин ити улахан хамсааһын таххан эрэр. Оннооҕор Россияҕа кытары Аа, биһи олох Россия холобур буолбут. Холобура биһиэхэ ити туох бу 13 сыллаахтан бу центрга отдел арыллыбыта. Оҕо хамсааһын сайыннары отдела. Ол иһин булаҕана бу биһиги тэрилтэбит эмиэ аата уларыйан эбии холобура оҕо хамсааһынын сайыннарыы диэн киирэн биэрдэ эбии. Иннигинэн буоллаҕына билигин сүрбэ түөрт улууска бу оҕо кииннэрэ эмиэ бу оҕо хамсааһынын тутан олорор буолан эрэллэр. Эмиэ холобура бу ол тэрээһин үлэтигэр, методическай үлэҕэ барытыгар ити кыттыһан иһэллэр. Ол иһин буолана холобура ити билигин үөрэх систематыгар сүрүннээн бу оҕо хамсааһынын тутан олорор улууска биһиэхэ бу билигин детскай центрдар буолаллар. Эбии үөрэхтээн кииннэрэ. Россия атын региондарын кытары тэҥнээтэххэ ити өттүгэр холобура биһиэхэ ыһыллан-тоҕуллан хаалбакка итинник дьон баар буолан бэйэлэри тутан олорон хаалан ити үлэ иһин бир салҕыы өссө билигин сайдар Россияҕа оттон холобур буолар буолла дии. Сөпчөтө быйыл г сыл бу эбии үөрэхтээһин сыла диэн буолар онон дьэ бу сылга туох үлэ эһи тугу күүтэҕитий туох үлэ хамнас барыахтааҕый ол туһунан Чэрэй Екатерина Дмитриевна. Оттон бу сыл эбии үөрэхтээһин сыла буоларынан биһиги эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрэ олус үөрдүбүт. Онон бу сыл биллэриллиэн иннинэ элбэх бэлэмнэнии үлэ ыытылынна. Ол курдук бу маннык курдук концепция ылынна. Концепция года дополнительного образования в Республике Саха-Якутия диэн. Бу концепция ылыллыытыгар үөрэх эрэ министерствота буолбатах. Культура уонна духовность сайдыыта министерствота уонна спорт министерствотын специалистара, общественность дьүүллэһиитигэр дьүүлүгэр киирбитэ уонна манна үлэлэспиттэрэ. Онно холобур концепция хас даҕаны хайысхалаах. Бастакы хайысхата нормативнай правовой базаны. Сөргүтүү болар. Аха. Он иккиһинэн боллаана холобура оҕо оскуолаҕа сылдьан бэйэтин идэтин булунутугар манна тустаах условияны олохтооһун болар концепциянан. Оннуттан доруобуйаларыгар хааччахтаах болҕомтону эрэйэр биһиэхэ оҕолор элбэхтэр. Олорго эмиэ туһааннаах үлэни тэтимирдии буолар. Уоннаттан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир эйгэни, условияны тэрийии. Экологическай, патриотическай хайысхаҕа ордук болҕомтону уурааһын буолар. Онуттан хаҥа билигин араас технологиялар киирэллэр. Ол курдук дистанционнай технологияны сайыннарыы онтун датын. Онуттан бу концепция олоххо киириитигэр тус-туһунан былаан ыллыбыта. Холобур, бу былааны ылан көрдөххө, инфраструктураны сайыннарыы диэн хайысха баар. Ол аата республикабытыгар технопаркалары, ресурсные площадкалары кииннэри тэрийээһин диэн уонна государственнай муниципальнай эрэ буолбакка чааһынай урбаанньыттан биһиэхэ эмиэ бааллар. Олор холобура эмиэ бэйэлэрэ программа хуруйан оҕону эбии үөрэхтээһин өҥөлөрүн, оҥорууларын сайыннары уонна туох сайыҥҥы лааҕырдары элбэтии онтон да атын буолар. Уонна араас проектар бааллар биһиэхэ хастаһылаата киирбит оҕолорго аналлаах проектар. Ол проектар үлэлэрин салгыы сайыннарыы болор. Холобура, «Будущий дипломат» диэн баар биһиэхэ «Музыка для всех» диэн ити улахан республиканскай проектар. «Открытый класс» диэн. Холобур, быйыл хаҥа проект ханнык баар эбит диир буоллахха, быйыл кулун тутар ыйга биһиэхэ Junior Skills диэн хаҥа проект үлэҕэ киирээри турар. Манна эмиэ улахан бэлэмнэнии үлэ бара турар. Ол аата холобур оҕону оскуола сааһыгар сылдьан рабочай эрэ специальноска буолбакка араас специальноска бэлэмнээһин буона күрэхтэрии буолар. Ол онус компетенция диэн аттанар. Холобура былаана мобильнай робототехникаҕа ити хаҥа аныгылыы технология 3D прототипирование диэн баар. Онуттан холобур традиционнай технологиялары ылар буоллаххына кылтан оҥоһуу, столярное дело онтон датын бу барыта 13 араас хайысхаҕа оҕолор күрэхтэһиэхтээхтэр. Биһиэхэ улуустан ылар буоллахха. Народ сатабылын ылыыга. Аха. Онуттан концепциянан туох биир хайысханан буллаана кадрдары кытары үлэни тимирдии буолар. Холобур, квалификацияларын үрдэтэр курстары тэриллиэхтэрэ. Маны таһынан арт-лидер, методист года, бастыҥ халайааччы, бастыҥ эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ диэн маннык арааһынай профессиональнай күрэхтэр тэриллиэхтэрэ. Хөп. Онуттан методическай үлэни тэрийии хайысхатыгар эмиэ эппиэттиир биһиги саҥа программалары олоххо киллэриэхтээхпит. Ол курдук робототехника, инженернэй технологияларга, программированиеҕа уонна ити инбэлиит оҕолорго туһайыллыбыт программалар олоххо киллэриллиэхтээхтэр. Уоннаттан холобура концепциябыт бу олоххо төһө үчүгдүк киирэн иһэрин сырдатыы үлэтэ эмиэ барыахтаах. Ол курдук биһиги кииммит көҕүлээһининэн аан бастаан туох дополнительное образование в республике Саха-Якутия диэн Якутия диэн журнал тахсыаҕа. Бу журналбыт биһиэхэ электроннай буолуохтаах. Ол аата биһи сайпыт нөҥүө дьоннор киирэннэр араас эбии үөрэхтээһиҥҥэ сыһыаннаах ыстатыйалары ааҕааһын эрэ буолбакка, манна холобур ссылканан киирэн кинилэр араас мультимедийнай программалары, киинэлэри көрүөхтэрин сөп. Холобур хаҥа сүүрээнэ ити буолар. Тинник. Сөп. Сөп. Онтон ити кадр өттүгэр кэллэххэ тон аныгы оҕо билигин билиҥҥи кэмҥэ холобура тон биһини баһыйар да хайар өттүгэр хайдар өйдөөх, ханаалаах, кини тон интернети көрөрө, истэрэ, ылара элбэх буоллаҕа дии. Онуттан ол иһин кини бу дьарыктанар киһитэ бар өттүнэн барытынан хайдары манык сайдыылаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Онно дьэ ити өттүгэр үлэ хайдаҕый? Итиннэ биһиги педагогтарбытын кытта методическай көмөнү оҥорууну эмиэ постоянно ыытабыт биһиги тэрилтэ уонна биһиги курдук республиканскай тэрилтэлэр эмиэ. Итиннэ хаамай сүрүн үлэ биллэн турар методическай семинардары тэрийии. Ол семинардары биһиги бу уонча сылтан бэттэх выездной диэн ааттаан муниципальный тэриллиилэргэ бэйэлэригэр тиийэммит ыытабыт, тэрийэбит кинилэр кытта тэҥҥэ. Тэрийэбит ити көдьүүһэ улахан, тоҕо диэтэххэ педагогтар хабыллыылара киэҥ, ордук киэҥ буолар. Сөп. Билигин биһи кылгас реклама барыахпыт, ол кэннэ кэпсэтиибитин эмиэ салгыахпыт. Эфиргэ Саха радиота биэриини көрөҕүт уонна истэҕит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар республикатааҕы эбии үөрэхтээһин уонна оҕо тэрилтэтин сайдыытын киинин методиһа Галина Захаровна Скрябина, старший методист Александр Дмитриевич Васильев уонна Екатерина Дмитриевна Яковлева. Бүгүн биһиги эбии үөрэхтээһин сылынан бу үөрэх эйгэтигэр быйылгы сыл биллэриллэн бу үлэ хамнас туһунан биһиги кэпсэтэ олоробут. Ити реклама барыахпыт иннинэ кадр боппуруоһугар тохтооппут идея таһымын үрдэтиигэ онон салгыы Галина Захаровна. Сөп биһиги педагогтарбыт уонна федеральный курстарга, семинардарга частотык кытталлар. Ону таһынан биһиги тэрилтэбит эмиэ көҕүлээһининэн Россия иһигэр эрэ буолбакка, Россия тас өттүгэр тахсан опыты билсии эмиэ бастакы тэриллибитэ. Ити Санкт-Петербургунан Финляндияҕа муниципальнай тэрилтэлэрбит директордара сылдьыбыттара. Ол биллэн турар кинилэр үлэлэригэр улахан көдьүүстээх, туһалаах буоллаҕа дии. Уонна идэлэрин таһымын үрдэтэргэ биһиэхэ үлэлэһэллэр так туох үөрэх үлэһиттэрин таһымын үрдэтэр институт так уонна саҥа технологиялар институттара инициатива диэн некоммерческий автономнай тэрилтэ баар эмиэ ити курстары тэрийинэн дьарыктанар уонна культура духовность министерствотын иһинэн үлэлиир ресурснай үөрэх киинэ. Итиннэ биһи муниципальнай тэрилтэлэрбититтэн кэлэн курук курстарга бэйэлэрин идэлэрин таһымын үрдэтэллэр. Сөп уонна туох диэн профессиональный конкурстары ыытабыт. «Сердце даю детям» диэн ити традиционный 96 сыллаахтан ыытыллар. 98 сыллаахха аан бастаан биһиэхэ республикаҕа ыытыллан баран эмиэ Россия баран кыттыбыттара. Ону таһынан биһиги тэрилтэбит эмиэ этии киллэриитинэн көҕүлээһининэн иккис сылын быйыл методист года диэн биһиги ситиммит иһинэн методистар ортолоругар күрэх ыытыллар. Онно кыттаннар эмиэ биллэн турар педагогтар бэйэлэрин квалификациялара быдан үрдүүрүгэр опыт атастаһарга туһалаах. Ол хамсааныгар эмиэ де кадр эмиэ үрдэ улахан ыарахан вопрос. Билигин ити элбэх сылларга бу специалистер билэмнэммэккэлэр биһиэхэ хайтах эрэ кыратык маннык эмиэ тиийбэ курдук буолан хаалла. Инигинэн буоллаҕына билигин эмиэ үлэ күүскэ тэтимнээхтик баран эрэр. Бу туох диэппитин сөбүй холобура бу Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка отделение арыллыбыта. Эбии үөрэхтээһин отделениета онно улахан социально-педагогическай направлениелаахтар. Ол хайысханан эмиэ билигин ити билэмнии дьыллар студеннары быйыл дьэ бастакы выпуск диэн буолар буоллаҕа дии. Тахсыахтаах. Аха, уон оҕону таһаарабыт. Ол оҕолорбут та билигин дьэ оттон бэлэмнээх специалистэр тиийэннэр үлэлиэхтэрэ буоллаҕа дии. Наһаа эрэнэбит. Уопсайынан бу оҕо хамсааһыныгар оҕо бэйэтэ баҕар өттүнэн бэйэтэ баҕа өттүнэн бэйэтэ сайдарыгар эмиэ төһүү күүс туруорунан бэйэтэ сыал-сорук туруорунан бу манна осуон били нууччалыы эттэххэ самоорганизация самовоспитание диэн тыллар бааллар аата буоллаҕына дьэ бу бары бэйэлэрэ кинилэр бэйэ бэйэлэрин оҕо бэйэтэ бэйэтин иитинэр уонна бэйэтигэр сыал туруорунар, бэйэтэ тэрээһиннээх буоларга үөрэнэр. Итиннэ бүтүннүү эмиэ иһин биир улахан киһи көмөтө наада. Инни улахан дьэ инник көҕүлүүргэ бэлэмнээх дьоннорго наһаа наадыйабыт. Ол иһин булаҕана билинтэ эмиэ. Ото дьэ выпустанаргыт арааһа бэйэҕит ити хамсааһыҥҥыт оҕолоро буолуо пиэт отрядтарга эгин сылдьыбыт оҕолор буолуохтара дии арааһа. Оттон наһаа оннук. Син биир уруккаттан ити үлэни билэр Оннук аха билигин ити туонна өссө ити кыдьык даҕаны перетирээттэрпиттэн эмиэ сөп ити холобура ити биһиэхэ холобура специально онно бэлэмнэмэккэ просто баҕаларын баҕаларынан сылдьар оҕолор бааллар. Бу бэйэлэрэ математика учуутала бу үөрэнэ дьаллар, саха тылын учуутала буоларга үөрэнэ дьаллар. Ол гынан баран бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн кинилэр буоллаҕына дьэ ити перетирээттэр хамсааһынар кыттаннар араас тэрээһиннэргэ барытыгар сылдьаллар, сайын лааҕырдарга үлэлииллэр, кыһын устата дьэ онно манна буолар мероприятиеларга биһиэхэ көмө көмө күүс буолаллар. Ити оҕолор буолан дьэгэдьэ бүтэрдэхтэринэ чахчы үчүгэй тыл буолан тахсаллар. Холобура ити маннык кыратык эттэхпитинэ биһиэхэ ити Малгаров Кеша диэн уолбут. Бу Роза Ветров диэн педагогический отряд командира былырыын учитель года буолбута дии. Ол иһин буолан наһаа киэн тутта сылдьабыт. Бу ник кадрдары холобура ник билимнээн киллэрэн иһэбит. Кадры бэлэмнээһиҥҥэ эбэмиэр хаапта. Аха кадры бэлэмнээһиҥҥэ биһиги ситиммитигэр ити этиллибитин курдук Намнааҕы, Бүлүүтээҕи уонна Дьокуускай куораттааҕы педагогическай колледжтар үлэлииллэр. Онтон инникитин биллэн турар үлэлиэххэ наада үрдүк үөрэх профессиональный заведениеларыгар эмиэ биһи системабытыгар кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ. Дьэ федераллартан эмиэ тутулуктаах, тотахана били федеральный кииннэн бэриллэр. Ону улахан биһиэхэ буоллаҕына ити хамнас иҥин өттүгэр наһаа үрдээх суолталаах. Үрдүк үөрэхтээх буоллахына категориян, конечно, уже үрдүк буолар, хамнаһын үрдүүр. Киһи онно үлэҕэ хаалан хаалар. Бу холобура бу үчүгэй үлэҕэ сыстан онно буоллаҕына холобура орто үөрэҕинэн киирдэхинэ эбии ханна эрэ үөрэнэн аны буоллаҕына биһиэхэ үчүгэй оҕолорбутун баһаатайдаан үчүгэйдик үлэлиэчэр оҕолорбутун сүгүн хаалларбаттар. Сразу директор оҥорон биһэллэр, зам директор оҥорон биһэллэр. Ол иһин буолан холобура Чиновник буолан хаалар диye. О, чиновник буолбатах. Үрдээн иһэллэр, тон үчүгэй, үчүгэй. Биир түрө үчүгэй баайы, оҕо сайдан иһэрэ, ол гынан баран биһиэхэ бу кадрбыт биһи билимнээбит кадрдарбыт Үлэтин хайысхата иһин бир уларыйар. Уларыйан хаалар. Вот. Эми ол проблема биир өттөн Бу эбии үөрэхтээһин педагога уонна учуутал хамнаһа билигин тэҥ да? Диэҕи тэҥ буолбатах. Бүтэһик хамнас үрдээһинэ биһиэнэ иккитин чоҥ тыллахха буолбута. Икки этабынан муус устар гуна атырдьах ыйыгар кыратык үрдээбитэ. Онтон инники тубулаан быһыытынан учуутал орто хамнас орто хамнаһыгар тиийиэхтээх биһиги хамнаспыт. 2010 сылга Оччоҕуна эдэр кадры тутарга эмиэ ыарахаттары таах эбитчи ити хамнас өттүгэр. Маайыйдааҕы укааһынан ити туоха мылааҥҥа тинник турар диэн. Онно сылга тиийэр. Дьыл гынан баран биһиэхэ зато самый фанаттар хаалар. Дьэ именно биһи Үлэтигэр бэриниилээх дьоннор. Оторукку да кэмҥэ ол оннук буолан ити эбии дьарыктар, итинник ити юнацкай, ити туристар да киэнэр ол оннук тэрилиннэҕэ дии. Оннук ээ. Бу дойду үөрэх уонна наука министерствотын дааннайынан ааспыт үөрэх дьылыгар оҕо 65 бырыһыана бу эбии үөрэххэ дьарыктаммыт диэн этэллэр эбит. Онтон биһиги республикатар бу сыыппара 72 бырыһыан диэн. Сөп, оттон бу үөрэх дьылын саҕаланыытыгар оҕо куруһуокка суруйутторута хаһан баҕарар хайдары элбэх буолааччы, онтон бэйэм төрөппүт да быһыытынан эттэххэ, онтон сыл бүтэһигиргэ хайдары уота күһэ хайдары симэлийэн хаалбыт буолар дии. Ону туох диэн холобура этиэххэ этэй? Ити кимтэн тутулуктаабый? Ити буоллаҕына, оттон уопсайынан биһиги оҕолорбут билигин наһаа солотоох буоллар. Ити оскуолаҕа наһаа нагрузка буолла, оһо бу улахан класстарга. Били Экзамен. Баҕаларыгар киирэллэр. Онно гынан баран дьэ билигин дьэ ирдэбил кытаанах. Ити ИГИ, ГИА өттүгэр буллун. Ол иһин буолан ити наһаа элбэх буолуоҕа сорудахтара. Ол иһин буолан онно да ыктарыы барар. Ити эмиэ бар. Онно Онно туох диэххэ наада, оҕо талар бырааба диэн. Кини холобура хас даҕаны хайысханнан даҕаны хас да куруһуогу талан баран, холобура онтон талан ылан биириэр хаалыан сөп, кэтиир хаалыан сөп. Онтон сөп буолла. Холобура бэйэтэ туора бурубалыыр, миэхэ бу сөп түбэспэт эбит, атыҥҥа көһөн Эбии үөрэхтээн биир принцип ол, сүрүн принцип диэн. Талар диэн. Уонна механабар педагог личность быһыытынан эмиэ интэриэһинэй буллааны, программата интэриэһинэй бул оҕо кэнниттэн барбат. Холобура аҥаардас Бу үҥкүүгэр сылдьар үҥкүүнэн эрэ дьарыктанар буолбатах холобура. Хас бырыһыан оччоҕуна педагогтан тутулуктаах дии саныгытый? Туох диэхпиний? Бу кыра сааһыгар педагогтан тутулуга арычча кыра. Улааттахтарын аайы ити педагогтан тутулуга улаатан иһэр. Холобура ити кыра аастаах оҕолорун улахан киһини туох курдук көрөлөр. Олох аптардыат буолахпыт дии. Улаатан истэхтэрин аайы уже сыналара биһи биһи кинилэр харахтарыгар биһи сынала булбут арааһынайдаан көстөр быһылаах. Ол иһин буолан холобура били хатаан били интэриэһини тутар дьоннор кырдьык даҕаны улахан класстарга улахан оҕолор холобура сылдьар буоллахтарына, ол аата бу педагогка интэриэһинэй туора баар диэн. Уһуннук сылдьар буоллахтарына оҕолор. Россия регионнарыттан билигин билиҥҥи туругунан биһиги Саха сирэ эбии үөрэхтээһинин хабыы бырыһыана үрдүк. Үрдүккэ киирэбит. Сөп. Оттон холобура эһиэхэ сыал-сорук диэн баар дуу маннык бу быйылгы үөрэх дьылыгар холобура бу эйгэни сайыннарыахтаахпыт, бу өттүгэр үлэ барыахтаах, холобура ити спорт, искусство ити туох эрэ саҥа технология диэҥҥэ. Оттон биллэринэн холо программа алта хайысханан биһиэхэ бар программалар. Ол хайысханы бартын биһи тэҥҥэ хайыннарыахтаахпыт. Оттон холобура естественно научный диэн бар, Техническэй. Техническэй бар, Художественный. Художественный бар, спортивный бар, туристско-краеведческий бар, уонна художественный, социально-педагогическай диэн бар. Ол хайысхаҕа механабар хим бартыга болҕомто ууруллуохтаах. Ол гынан баран биһиэхэ үөһэттэн заказ береллер, холон государственный заказ инженерный кадрдары беремнээһин диэн техническай. Ол иһин уоннаттан бу техническай хайысха ордук били элбэх үп-харчы эриэллэр хайысхата. Ол иһин манна болҕомто ууруллар диэн. Онтон мин баарын ити этэн аһарбытым курдук ити туристско-краеведческой хайысхаҕа биһиэми болҕомтобутун уурухтаахпыт. Уонна гражданско-патриотическай. Холобура. Сөп. Ото иитии түгэр кэлэхэ араһатон Александр Дмитриевич эйиэхэ ыйытыы болуо ордук бу эмиэ туохха туһайыкка сөбүй билиҥҥи кэмҥэ санааҕар болҕомтону. Оттон туһаайаҕытый уонна билигин. Биһиги диэ. Бу билигин бу оҕо хамсааһыныгар биһиэхэ туһаайыбыт диэн бу оҕо бэйэтэ бэйэтэ бэйэтигэр сыал суорунан сорук туруорунан наар холобура кэтэһэн олорбокко бэйэтэ тугу сыал туруорунан ону ситиһэригэр үөрэнэригэр оннук холобура бэйэтэ сыал туруорунар бэйэтэ ону тэрийэн тэрийэн ону оҥорор ситиһэр онтон дьэ ол оҥоһуллубутун кэннэ бэйэтэ хайыр. Аны буолан аны коллектив тем буллаҕа дии. Бу бастаан бэйэтэ, аны өссө буолан аны атын оҕолору кытта алтыһан коллектив буолан, оҕо тэрилтэтэ буолан бары бииргэ кыттыһаннар проект оҥороллор. Ол проекттарын бастаан баҕа болох боростуой буолун тугу эрэ тиийбэт сатаммат да буолун ол гынан баран бэйэлэрин оҥорбут буолуннар. Онтон дьэ сайдан онтон сайдан аһалгыы атын проекка тахаллар. Оннук таһым үрдээн проекттан проекка таһымнар үрдээн курдук гына ситиһиэхтээхпит диэн. Хас оскуола түмсүү бар? Билигин хас оскуола түмсүү бар. Холобура бу билигин биһиги маны көрдөхпүтүнэ биһиэхэ 600-тэн тахса оскуола бар, барыларыгар оҕо тэрилтэлэрэ бар. Бу доп образование кииннэригэр эмиэ биһиэхэ эмиэ оҕо тэрилтэлэрэ бар буоллулар. Сөп. 32 00 616 32 11 616 студиябыт нүөмэрэ биһиэхэ истээччибит кыттыһар. Алло, үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Истэбит аһандарам. Дьокуускайтан аҥарабын. Диэн кырдьаҕас учуутал. Урукку өттүгэр биһиги холобура буолмат 60 сылларга үөрэҕи бүтэрбит киһи тыа сиригэр ыыталлар этэ. Тыа школатыгар тиийэҕин, оһо тиийэн бараҥҥын тугун ыахан билбэккин этэргэ дылы оҕолоргун тутуоххун наада. Барыларын аны туох аҕыс кылаастаах оскуолаҕа онно баһаатай да быһыытынан сылдьаҕын, куруһук таһылааччыта курдук буолаҕын, олох Барыт туох да элбэҕини ханна эмэ дьиэххин наада буолар. Ону учууталларга этэргэ дылы билигин оттон кыах баар ээ, төһө даҕаны ол туох бириэмэ булбатахтарын иһин ити үөрэтэр кэмнэригэр үөрэх кэнниттэн туохтан эбии үөрэх курдук кинилэргэ эмиэ тэрийэн куруһуоктар оскуолаларга манныгы тэрийэххэ сөпкө төһө туохха дьоҕурдааҕына манны бэлэмнэнэ сылдьыҥ диэн этэллэрэ буолар бэрт буолуо этэ оччоҕуна учууталлар эрэйдэниэхтэрэ суоҕа этэ уонна тыа тыа сиригэр бардахтарына даҕаны айда бара балаһыанньата тахсыахтара этэ уонна сайыҥҥы өттүгэр биһиги оҕолорбутун олох үчүгэйдик тэрийбэт буоллубут итини культура министр үөрэх министиэристибэтэ толкуйдуура бэрт буолуо этэ сайыҥҥы сынньалаҥҥа оҕолор Ити Пенинскэй курдук лааҕырдар тэрийэн, олус үчүгэй ити лааҕырдарга мусталлара. Билигин доҕордоһуу ити иккиһинэн арааһынай кругоктар тэриллэллэрэ иннилэрэ. Ону ити өттүнэн инники өттүгэр ыыталлара буоллар диэммин баҕа санаалаахпын. Махтал. Сөп, өссө биир түлпүөн истиэҕин, ол кэннэ эппиэттиэхпит. Алло, истэбит үтүө күннэн. Алло. Сөп, быстан хаалбыт. Алло. Алло. Бар эбит да? Аха, саҥар эрэ. Истэбит. Здорово, истэбит. Алло, здравствуйте. Вопрос Алло. Истэбит, хаҕар, хаҕар. Алло, здравствуйте. Здорово. Иһиллэр. Урукку урукку пионерская организацияларга атрибутика халтыс, горун, барабан, знамя бар буолааччы. Ону оскуола аллама биги бу хантан кэлэллэрин билбэппит просто баайааччылар. Оттон билигин оннук атрибутика баар буолуоҕа дуу или эбээт аччыбытыгар атлаһынлабыт диэн биһиги хаалтыстарбыт мин бэйэбит тигэ-тигэбит билигин биэрэбит. Хантан эри? Боппуруос бүттэ. Хорошо. Өйдөннө да? Сөп чэди Халтыста салын да. Халтыста салын да. Икки сыйтыттан саҕалаах Александр Ильич. Бу билигин биһиэхэ дьулур оҕо хамсааһын иһинэн бу бэйэлэрэ символиканы айбыттара олор. Ол символикаларын билигин ити биир кэлим дьулур оҕо хамсааһына билигин тархатар. Ону таһынан билигин ини биһиэхэ Российское движение школьников диэн баар буолла, онно эмиэ символика киириэхтээх. Ол символика ол буоллаҕына оттон хаалтыстарбыт иҥин барыта саҥалыы оттон Россияттан пока хата киирэрэ пока баһарыллыбакка сылдьар. Ол гынан баран улаата буоллаҕына билигин оннук символика эмиэ булгуччу киирэрэ күүтүллэр. Ону таһынан буоллаҕына бу оҕо тэрилтэлэрэ бэйэлэрэ эмиэ символикалаахтар, бэйэлэрэ оҥорбут, бэйэлэрэ тикпит. Ону буоллаҕына пока иһин бир барытын дьэ дьабыт. Биһиги буоллаҕына ити баар тэрилтэлэри ыспакка ол тэрилтэлэрбит бу билигин дьулуур оҕо хамсааһынар киирбиттэрэ. Аны билигин эмиэ бу таһаҥа тэриллэн эрэр Российское движение школьников эмиэ бука тон эмиэ оннук диэн туруорсар бу биһи оҕолорбутун кытта ити билигин кэпсэттэхпитинэ биһи баар оҕо тэрилтэлэрбит бар бар хаалалара буоллар дииллэр уонна холобура бу дьулуур оҕо хамсааһын эмиэ холобура бу Российское движение школьников иһигэр бу региональное отделение быһыытынан киирэн хаалара буоллар диэн. Ол оннук киирэн хаалабыт. Ол аата булаҕына биһи символикабыт бэйэбит оҕо төрүттэбит киэнэ оскуолатааҕы төрүттэбит киэнэ баар буолар, республикатааҕы хамсааһын киэнэ баар буолар, ону таһынан российскай буолар. Дьэ символикабыт оннук. Аны хааччыйыллыыта буллаҕына бу бэйэлэрин киэннэрин оҕолор бэйэлэрин оҥостоллоро буолуо. Республика киирэн бу республиканскай туохтар юридическое движение стремление олор олор тарката дьаллар. Россиятааҕы булан оттон ари туох остук оҥоһуллара була федеральный центртан көмөлөөх көмөлөөх туох эрэ маннык баар буолара була. Оттон этиэхпин баҕарабын пионердэр даҕаны биһиги баран босхо ылыы булбатах этэ. 15 хаччылаах хаалта бу тиэмит маҕаһыынтан ылар этибит. Ону тыл тэрийэр дьоннор баран ылаллара буолуо. Оҕолорго биллибэтэ буолуо гына баран хаалтыс оннук этэ. Значок хаалтыс баар буолар этэ маҕаһыыннарга. Сөп. Бастакы вопроска да? Бастакы вопроска учууталлар эбии үөрэхтээһининэн дьарыктаналлар буолар диэн ветеран педагог этиитигэр туох диэххэ наада. Ото учууталлар куруһуок ыытыылара отун оскуола программатын таһынан ыытыылара туох да хааччах суох. Уонна биһиги тэрилтэлэрбит, муниципальнай тэрилтэлэрбит оскуолалары кытта үлэлэһэллэр договор быһыытынан туох эбии үөрэхтээһин чаастарын ыытыы диэн баар. Уонна федеральный государственный стандарт быһыытынан кыра кылаастарга киирбитэ. Уонна билигин орто сүһүөххэ тахсан эрэр. Эмиэ ол программатын быһыытынан оҕону сайыннарыы ыытылла турар үөрэх тэрилтэлэригэр. Оҕо хамсааһыныгар булан билигин эмиэ биһиэхэ үөрэх министерствотынан бирикээс тахабыта. Бу ФГОС чаастарыттан биир чааһы класс салайааччытыгар бэрдэрэн туран холобура кинилэргэ бу оҕо хамсааһыныгар баар программалары туһанан класс чаастарын тылларын курдук гына. Ол иһин буолана холобура ити билигин ити билигин класс салайааччыларыгар эмиэ элбэх семинардары, курстары ыыта сылдьабыт. Холобура хайтах курдук билигин бу оҕо хамсааһынын туһанан технологияларын, педагогическай технологияларын туһанан оҕолорго уопсайынан бу коллективизм өттө. Кинилэр сүрүн сыаллара класс салайааччытын кэннэ класска коллектив үөскэтии. Били оҕолор бу доруһан бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоох буоларыларыгар, хатаан кэпсэтэллэригэр, хатаан баарсалларыгар, хатаан уопсай дьылын тэрийэллэригэр, үлэлэһэллэригэр оннук программалары ити биһи оҥордубут. Уонна ити Россияттан даҕаны ити аҕалан мана тархата сатыы оннук программалары. Ол иһин баҕана билигин ити күүскэ үлэ баран иһэр. Холобура бу класс салайааччылара, предметник учууталлар бу оҕо хамсааһынынан дьарыктаналларын курдук гына. Сөп биһиэхэ сөз тээчи барда. Аха, сөп быстан хаалбыт. Сөп. Бу тохсунньу ыйдааҕы бу үөрэх үлэһиттэрин сүбэ мунньаҕа буолан ааста дии ааспыт нэдиэлэҕэ. Ил Дархан кыттыылаах игин онно дьэ туох сүрүн сыал-сорук турдай? Бу туһун бу бу билигин кылгас рекламаҕа барыахпыт, ол кэннэ салгыы эмиэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Эфиргэ Саха радиота биэрибит салҕанар. Бүгүн биһиги студиябытыгар республикатааҕы эбии үөрэхтээһин уонна оҕо тэрилтэлэрин сайдыытын киинин методиһа Галина Захаровна Скрябина уонна старший методист Александр Дмитриевич Васильев, старший методист Екатерина Дмитриевна Яковлева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Биһиги бүгүн эбии үөрэхтээһин туһунан кэпсэтэ олоробут. Ити реклама барыахпыт иннинэ бу ааспыт күннэргэ буолан ааспыт тохсунньутааҕы сүбэ мунньах туһунан ыйыппытым, онон дьэ ол туһунан. То бу буоларын үгэс быһыытынан тохсунньу ыйдааҕы эмиэ маннык республикатааҕы педагогтар сүбэ мунньахтара буолан ааста. Бастаан оттон улахан это бүтэһик күҥэ пленарное заседание буолбута. Ол иннинэ биһиги холобур кииммит көҕүлээһининэн диэхпитин сөп Ярославльтан үөрэҕи сайыннары киин институтун ректора профессор педагогическая наука доктора Ангелина Викторовна Золотарева кэлэн икки күннээҕи курсун ыытан барда. Уонна маны таһынан Москваттан Junior Skills диэн ити баарын этэн аһарбытым дии. Хаҥа сүүрээн диим. Бу сүүрээни биһи республикабытыгар хайдах киллэриэххэ сөбүн эмиэ этэн тыынан барда кини бу Junior Skills техническэй директора Абрамовскай Алексей Леонидович. Кинилэр бу педагогтарбытыгар аналлаах семинардары, курстары ыыттылар. Антонан Александр Онно биһиэхэ буоллаҕына бу Татарстантан Союз детских и подростковых организаций Татарстан, Республики Татарстан алаячыта президенэ педагогическая наука кандидата Дергунов Владимир Александрович кэлэн бэйэтин саҥа программаларын билиһиннэрдэ. Эмиэ семинар, икки күннээх семинарга бу январскайга кэмигэр буолбут курс кэмигэр өссө семинар буолла. Именно кини бэйэлэрин программаларынан. Ол программалар буоллаҕына именно бу класс салайааччылара ону туһанан билигин оҕо хамсааһын бастакы хардыыларын оҥоруохтарын сөптөөх курдук гына ити көрдөрдө ол программалары. Дьэ билигин ити ол программалары туһанаммыт биһиги эмиэ республикаҕа оҕо хамсааһынын киллэрэргэ, иитии үлэтин күүһүрдэргэ бу уопсанан туһанабыт аха. Патриот оҕону патриот гражданин быһыытынан иитэргэ хаама сөптөөх программалар. 32 00 616 32 11 616 биһиэхэ истээччибит эрийэн кэллэ истэбит. Алло, дорооболорун. Дорообо. Мин совсем вопрос берер гынабын. Мандак республиканскай күрэхтэһиилэр бааллар дии. Олор бриллиантовые нотки, северное сияние. Аны кружковиктар кыталар буолаачы. Аны мин санаабар олох тэрээһинэ суох буолар. Оҕо бөҕөтө ыраах улуустартан дэ түүнү быһа иистэннэн, бэлэмнэни бөҕөтүн бэлэмнэнэн, проезд бөҕөтүн төлөөн, хас биирдэ оҕо взнос төлөөн кэлэллэр. Аһана чүдүк сыана киирэн истэхтэринэ жюрилар тахсан барын сөп буолуо дииллэр де. Итини ким эмитэ контроллуур да суохту. Холобура оҕолор итинтэн хастаан травма да ылыахтарын сөп психологическай да. Ну, холобура итинне ыйыталаһарынам. Холобура бу истээччибит эппит конкурстара те коммерческий проекттар буолаллар. Холобура икки кына биһи араарабыт именно бу үөрэх министерствотын чэрчитинэн биһи киммит ыытар мероприятиялара диэн уонна коммерческай. Итеппит туохтар конкурста коммерческайдар. Ким тэрийэрий? Итиннэ бриллиантовые нотки диэн тэрилтэ тэриммиттэр этэ дии. Бээлэрэ. Оннуттан ким баҕар тэрийэн сөп итиннигэ. Холобур, нос хомуйа-хомуйа. Итиннэ кинилэр былаанна холобур төрөппүттэрин хөбүлээбэтэх буоллахтарына баһаалыста тугунан суругунан суругунан ханна хаһыакка или бу непосредственно бу тэрийээччилэргэ тахханнар этиниэхтэрин наада. Онтон биһиги иһинэн испитинэн ыытыллар конкурстарга биһитиниги холобура түбэлтэ хуох диэх көһөп. Потому что биһини эрдэттэн барта былааннаахтык, тэрээһиннээхтик, эрдэттэн заявка хомуллан, уонна хас биирдии оҕо болҕомто ууруллан биһиги маны тэрийэ маны конкурстары. Онно ханна конкурстар холобур биһиги киммит иһинэн тэриллэр ыытыллар диир буоллаха холобур сайка барыта ыйанан турар эрдэттэн биһиги ыйыбыт уонна балаһыанньаларын эрдэттэн управление образования уонна тэрилтэлэр через биһи бартын тарҕатабыт. Тинник. Кыһыллааҕы дии холобура баран иһэр. Сөп. Бу WhatsApp-нан ыйыталлар, бу биллэриллибит эбии үөрэхтээһин сылыгар туох саҥа бырайыактар киириэхтэрэй диэн ыйытар истээччибит аха. Саҥа дьыалалы билигин этиллибэтэххэ эбэн эттэххэ. Мааҕыҥҥа туохтарга эбэн. Эбиэххэ наада. 2011 сылтан федеральнай программа үлэлиир «Доступная среда» диэн. Ол доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор бэйэлэрин тэҥ саастаахтарын кытта тэҥҥэ үөрэнэн, тэҥҥэ сайдан, эбии үөрэхтээһин ылан сайдыахтаахтар диэн. Ити программа оскуолаларга, орто оскуолаларга үлэлиир этэ, уопсай үөрэхтээһиҥҥэ. Онтон быйыл 2016 сылтан бу программа кэҥээн, аны эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр эмиэ кэҥэтиллэр буолла. Онон туох диэн 16 сылтан хаалан сыл аайы 30 тэрилтэҕэ итинник условияны тэрийии үлэтэ ыытыллыахтаах. Билин заявкалар уже хомулуннулар диэн. Ити эмиэ саҥа киирии буолар. Уонна өссө биир проегы этиэххэ наада туох диэн оҕо куората диэн детский городок диэн ити туох Матери России общественнай тэрилтэ этиитинэн биһиги тэрилтэбит өйөөһүнүнэн 16 сылтан эмиэ олоххо кииритэ хаҕаланыы дии саныыбыт. Оҥоһулунна кини концепцията, ити проект концепцията уонна макета. Манна сүрүннээн оҕолор дьарыктаныахтара техническэй хайысханнан, патриотическай иитии хайысхатынан уонна ити оҕо тэрилтэлэрин, общественный тэрилтэлэр хамсааһыннарынан. Туох правительство председателин бастакы солбуйааччыта Дьячковскай ити этии киллэриини улаханнык өйөөбүтэ. Уонна үлэ халҕанан барыы диэн. Сөп. Өссө истээччибит бар. Алло. Алло, здраволорун. Здраво. Биир дьыллаахпын. Орто оскуола, 11 кылаастаах орто оскуола Хаамай кыра аҕыйах оҕолооҕо төһө буолуохтааҕый? Холобур, биир учуутал нагрузката төһө буолуон сөбүй оҕоҕо? Холобур, биһи оскуола туһунан этэр этэр кыахпыт суох. Онто холобур, урукку дьылларга биһи куруһуокка билим педагогтар эмиэ ыйыталлар хас оҕолоох буолуохтаахпытый диэн. Урукку санпиннан холобур куруһуокка биир дьарыкка биирдэ олорор оҕо уонтан 15 ылы диэн этэ. Онтон билигин саҥа санпин киирбитинэн материальнай условияттан көрөн холобур биир квадратный метраҕа хас оҕо баар буолуохтааҕын ол барыта нормативтан барыта тэрилтэ халайааччыта бэртэ суоттаан маннык локальный агынан ылынан бирикээс таххахтах онон онон билигин урукку курдук бачча оҕо баар буолуохтаах диэн оннук уох Ити эбэн этаха ити доступная среда диэн программаҕа киирии эмиэ тэрилтэ холобура туругуттан эмиэ тутулуктаах буолуоҕа. Тэрилтэ аайы барытыгар киириэҕэ диэн буолбатах. Кини холобура сөптөөх условияны тэрийдэхтэринэ диэн. Сөп. Материальнай-техническэй база чоҕоно хайдаҕый? Оттон материально-техническэй база биһиги ситиммитигэр куруук сайдыыга наадыйар диэн. Ити биир улахан эмиэ туохпут кыһалҕабыт. Наһаа эрнэбит бу сыл материально-техническэй база хайдарыгар улуустарга болҕомто уруллан эмиэ холобура бу муниципальнай тэриллии халайааччылара көрөннөр биһиги тэрилтэлэрбитигэр эмиэ болҕомто ууралларын курдук наһаа эрэнэбит наһаа. Да. Саҥа, особенно саҥа зданиелар, саҥа оҕо тэрилтэлэрин дьиэлэрэ, тутуулара кыаллыбат диэн. Дьэ сайыҥҥы сынньалаҥҥа эмиэ ити наһаа хаамай улахан проблема вот ити материальная база ити ааспыкка эппиттэрэ дии этии киллэрдилэр дии эмиэ истээччилэрбит ити сайыҥҥы база эмиэ үчүгэйдик көрүөххэ наада лааҕырдарга муниципальнай тэриллиилэр итиннэ улахан болҕомтолорун уураллара наада Сөп. Биһиги биирибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онон бүгүн студияҕа кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиини баҕарабын. Онон туттан биһи көрсүһүүбүт манан эрэ түмүктэниэ уоҕа дии саныыбын. Бу сыл тухарыттан эһи үлэҕитин сырдатан кэпсээн-ипсээн кэлиэхпит буоллаҕа дии. Күндү истээччилэр, бүгүн биһиги эбии үөрэхтээһин туһунан кэпсэттибит. Бүгүн биһиэхэ республикатааҕы эбии үөрэхтээһин уонна оҕо тэрилтэлэрин сайдыытын киинин методиһа Галина Захаровна Скрябина, Старший методист Александр Дмитриевич Васильев, Екатерина Дмитриевна Яковлева студияҕа ыалдьыттаатылар. Өссө төгүл ситиһини баҕарабын, онтон көрөөччүлэргэ эһиэхэ болҕомтоҕут иһин махтал, этэҥҥэ буолун, эфиргэ көрсүөххэ диэри.